No niin, nyt me rimeen. Raulika, terve Raul. No tervistä. Minäkö teillekään? Õppin Tallinna sikkana. Koolis värk särki trennis. Kui õppimine läheb ka? Kuule hästi. Läheb ka? Viiet neljat ja maksab maha või? Enam vähem nii jah. Aga jah. Oota, ma võtan oma küsimust kette. Mida mul hetkel ei ole, nagu ma näen siin. Okei. Ei, et on küll vist. Aga, mis sa täna ütled, et? Täna ma kuulan, mis sa teed reidijat. Ja õppin ikka. Miks sa nii palju õpid? Ei, tegelikult ma täna väga ei palju ei õpi. Mul on õpitud enam vähem. Tuuri poiss. Minu olete kapis kommiga. Teeme nii. Oot. Mis siis? Mis? Räägi mõni nali ka meil. Nalja või? Jah. Kui ma ei tea. Nali on see, et Averi teeb kuridi raadiat värki, et suht kevad ärke. Sa vastasid selle küsimusele liiga varaga, no. Eegi mis vastasid liiga vara. Sest et ma siin küsida, et mis arvid just, mis olid raadiust. No see on väga tegi asine. Vaatajad või kuulajad asju ikka tuleb juurde järjest, see on väga õigine. Aga need, jah, niimoodi siin räägitakse, mis olen. Ma olen kuulnud. Ja asi areneb me. Mis sa? Varsti igal missakal juba iPadid värgid teevad oma raadiad ja. Aga see nii küsimus ka, et mis sa arvad, mis olust? Mis sa elust? Jah, no nii palju, kui sa siin käinud oled väärt särke. Ei noh, käinud ikka olen, aga vaikne on kuidagi. Mis tuleks teha, et ei ole vaikne? Möllu panna ikka möllune. Juu, ja laaberdada. Ei, rahulikult, noh. Mingid klubid teha. Mis soo, sõike dance klubi? Dance klubi, noh. Averi on DJ, Sveniga. No disco on olemas veel. Ei, no jah, noh, see on väga õige, ongi. Asja areneb. Nüüd ainult rahvast vaja. No rahvast, esimene kord oli hea disco, see on nagu rahvast kui muda. Ma jootan. No ootame siin järgmine küsimus, et... Kas sa tahab esimegi rääkida või? Mina või? Jah. Ma tahtsin küsida, kus endal läheb koolis värki ja värki? No 2-3 maksab maha. Aga nii jah? Jah. Et kui koolist väljusetakse, siis hakkad raadio jõikse? Noh, arvatan. Väga õige. Koolist vast ikka väljusetama arvamal. Ei, no 9 on ikka pead vastu ära. No vaadake, kui tema 12 kärg lõpeta oleks päris, jah. Kui sinna oli uuab. Jaa, ei, peab jõudma. Aga mis muidu siis? Ägedet. Ei midagi, nagu vähem. Kuulan ja teen ja jutustan ja räägin ja ma ei tea, kõike. Vaata, mis inimesed teevad. Tee ikka raadio värk edas siis, jah. Näeb kunagi siis. Aga see on küsimus ka veel, et kas te kõdagi tervitada ei taha või? No tervitusin alati. Kogu misso raade kuulejaid tervitaks näiteks. Veel? Ja no kindlasti, kas ma tervistan? Ma ei teagi, sõpru värk särke. Nii, on kõik väärd või? Tsiistri rahvast tervitaks kindlasti. Arvatud. Tsiistri kao koht ikka, noh. Käige ikka seal ka. Käige võiske nopre poest kouks ja olik sõlki. Jaa, see oli ikka elu käib, noh. Teine teema otsa, mis missas. Noh, mingi soovilugu kanna. Kuule, Kiit Kadit tahaks ikka. See ikka kerib niimoodi mõnusalt käima. Noh, saab tehtud. Noh, äkki üldiks kunagi räägib siis veel, äkki juba alla. Noh, edu sulle siis. Noh, tõi.